ruahnak hna a sau i mithar nan ka ruah si le mithar cu ka si lo. Teku ah ka um i ka rak chuak kho tuk lo. Ka ca zong tam pah cun ka kal umnak ka har pah tikhin ka rak chuak thiam lo i thla thum voi ka hrawng lawng ka ra rua ka ti. Mah ca cun rak theithiam cak ko tiah hmasa bik ah chim ka duh. Nizaan zaan ah khan Praise and worship kan hruainak ah khan ka au tuk sual le ka or pit dih pah. Chun ah khan le kan leng a kik tuk fawn i nungak te ti cu angki leng a lum deuh in kan i hruk rua lo. A kik i van kan kik nih ka tlaih pah e. Nihin ni share kan duhmi hna cu Korea hi hramthawk bik kan 2013 August ni 28 ah hin ka rak phan. KGSP ti si Korean Government Scholarship Program timi in kum thum master kai ding in ka rak ra. Kum khatnak hi Hanguk Wegugo Daehakgyo timi Hegi pawng i chak deuh ah khin half timi sianginn ah khan Korea holh ka cawng i cun kum hnih ka cu Daegu i ummi Kyungpook National University timi ah khan Master of Veterinary Medicine timi saram lei sibawi master ka kai. Hi ka kaimi hi Ka tuahmi research cu zeidah si ti cun saram le minung karlak i aa chawn khomi zawtnak ti hi kan cu keimah nih research ka tuahmi cu a si. I ka research ahhin title cu Molecular Detection and Genotyping of Borrelia afzelii in Ticks that Infects Korean Water Deer in Korea ti si. Korea i a ummi sakhi sazuk i a sehmi safe mah chung i ummi bacteria kha research ka tuah i minung a chawn kho ma chawn kho lo timi kha kan kawl. Kan kawl i positive le negative result tiang lawng si loin khan mah kan hmuhmi zawtnak hi khoika ram zawtnak he dah aa naih, cucun Korea an hmuh balmi si ma, cun Korea i a rak um ciami zawtnak he tah zeitluk in dah aa naih ti tiang in khin kan kan kawl i ticun research ka tuahmi cu si. I mah zawtnak hi zeitindah kan ngah khawh ti ahcun safe nih zei ka ti le tu ahcun kanmah Tong hi tlangkai cu kan hmang deuh ko hna rua ti. Korea ram hrimhrim ahcun an i manh caan le weekend caan paohpaoh ahhin tlangkai mi hi an tam tuk. Hi tlang an kainak ahhin cun Korea cu a hlan lio ahhin an thingkung hi pakhat hmanh um lo ti si. Japan nih an rak lakpiak dih hna tikah khan a luan ciami kum 50 ah a um lo i thingkung kha tam tuk an cin. Mah tikah kan thingkung le forest Forest kha a tam tuk. Mah tikah khan an sakhi le a dang saram pawl zong kha an karh tuk ti si. Mah an karh tuk tikah khan anmah sin i a ummi zawtnak zong kha minung kha tam tuk a chawnh ve hna ti si. I zeitindah aa chawnh tiah cun mah sakhi le sazuk i a ummi kha safe, Laiholh in cun safe kan ti le cu ti. Mah in khan a seh i mah nih khan tlang kai i a kalmi le nuamhnak i nizan kan kal bantuk i nuamhnak i a kalmi paohpaoh hramlak i a kalmi kha mah kha a seh ve hna i mah in khan minung kan zawtnak kan ngah ti si. A hramthawknak bik ahcun minung hi fak tuk in a zaw lo, a taksa le cun a ke a khua sik le ti bantuk Korea holh in cun gamgi bantuk sawsawh lawng khin a um. Asinain a roh deuh ah mah zawtnak nih zeidah a chuahpi ti ahcun thahri-fah zawtnak i ti cun na lung hei ti cun a dangdang major issue zawtnak ding i a chuahtermi zawtnak a hme ti a si. Mah tikah hin Korea zong ah hin minung sum case study tampi a um nak tein an hmuhmi cu minung sung nga hrawng hi mati zawtnak in cun a zawmi an um cang ti si. I a hlan lio ah cun sakhi ah hin mah bantuk zawtnak hi an hmu rih lo i atu research ka tuahmi nih hin a hmasa bik Korea kan hmuhmi zawtnak cu a si. I nan thlacam piaknak thawng in le thazaang nan ka peknak thawng in cun tukum August ni 20 aw ni 19 khan master cu voi kala nan cungah ka lawm tuk. Ka thazaang a der caan ah siseh, thinlung lei in, pumsa lei in zeizong vialte ka thazaang der caan ah thazaang nan ka pek piak, thazaang nan ka pek peng. A bik in thlacamnak in nan ka bawmh mi nih hin ka caah hin thluachuah sung bik hi si ko. Mah lawng hi voi ka lak khawhnak hi nan zapi thawng in si ti hi ka in nan sinah hin lunglawmhnak bia chim ka duh. Cun sianginn ka kainak chung hi ka hmuhtonmi experience te tlawmpal te share kan duh rih hna i sianginn ka kai lio ah hin ka professor pa hi a hlan lio Korea zia ngei ka ti le caw khi ka nek hna cu lo mu an thinlung ki tlawm te niam deuh ka ti le caw amah hi US a siang a rak kainak khan har tuk in a kai. Mah tikah khan a professor te nih an rak hrem tuk deuh rua ti ma si hnga zeiti. Mah tikah khan rian zeitluk ka ṭuan ko bu Korea siangngakchia lak in hin rian hi ka ṭuan deuh. Zingka nazi pakua in zan 11 11 le cheu tiang hi nikhat ni in ninga ni tiang ka kai i zarhpini cu zingka nazi 8 in chun nazi 3 tiang hrawng hi ka kai tawn. Mah tikah hin ka cacawn caan hi a sau tuk. Ka rianṭuan caan hi a sau tuk, ka ba tuk. Sinain tin aa cinat lo rian hi a ka fial peng rih. Ka cungah hin theihthiamnak a nei tuk lo ka ti le cu mah tikhin ka ba kho tuk. A ka timi cu USA hin har tuk in ka rak kai ve ruangah hin hika hin na har ve hau ko tiin a ka ti. Ka khuaruah ka har tuk i ya ta in a ka ti hnga tikhin ka ruat tawn. Cun Pathian sin zong ah hin ya Pathian na thin maw na tin na ka tuah tin na ka pek tikhin ka hal tawn. Cun ka professor pa he zu zong ding lo kuak zong zu lo i aa timi cu keimi Khrihfa ṭha ka si tin a ka ti. I ka khuaruah ka har chinchin. Khrihfa ṭha ka si aa ti fawn, zei ruang dah ka cung ah hin mati hin lungthin a neih hnga ti hi khua tam tuk hi ka ruat lengmang. I i sianginn ka dih hnu i ka hmuhmi cu zei dah si tiah cun minung hi zu kan din lo thawng le kuak kan zuk lo thawng le biakinn pumh kan felnak thawng in Khrihfa ṭha kan si lo timi hi kaa fiang. Kan nunnak hrimhrim ah hin mi cungah dawtnak kan nei ma, zawnruahnak kan nei ma, theihthiamnak kan nei ma timi nih hin Khrihfa ṭha kan si le si lo hi a kan a kan chim mi khi a cawnpiak hna tiin khin ka hmuhmi cu si. Cucun ka har tuk caan hin zei tuah awk ka theih lo hin Salm 23 hi ka rel lengmang. Ka um sawsawh ko zong hin Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si, ka herhmi vialte kha a ka pek dih te. Nikhat ah hin master ka kai chung hi nikhat ah hin Salm 23 hi a tlawm bik voi riat cu ka rel men lai. Ka um fatin hi ka rel peng. Ya cucun amah hi ton i bia i ruah lai zong hi ka ṭih. I ka hmuh zong ah hin ka hmuh cangka te bak in Salm 23 hi ka lung chung in ka rel. Ya cucun rian a ka fial tuk i a ka stress ter tuk tikah khin zei ka ti lai, Pathian lawnglawng hi kaa bochan i Pathian lawnglawng hin a ka bawmh khawh timi hi kaa fiang. Mah ta cun kannih cio zong rian kan ṭuannak ah kan harnak um lai. Cun khi zei ka ti le rian kan ṭuannak lawng si lo, kan pawngkam biakinn kan ratnak zong ah siseh, kan kal kan umnak zong ah siseh, harnak kan ton caan ah hin Pathian hi a hmasa bik ah thei hna usih. Pathian sinah hin bawmhnak hal in hin cun mi cung zong hin zawnruah zaangfahnak le dawtnak i nei ve hna usih ti hi chim ka ngahmi experience chungin hin sharing tuah kan duh ve hna. Cun a ṭhatnak pakhat cu mah vialte rian ka rak ṭuanmi kha hramthawk ahcun master ka dih in cun ka tlung colh cang ko lai. Korea hin sianginn kai hi ka celh ti la lo ka ti. Ka nu le zong kha ka chimh hna. Ka nu le zong nih khan mati na si ko ahcun rak tlung ko ti khan an ti. Ramdang zong ah siang ka peh te ko lai ti khan ka ti. I rian ka ṭuan ning kha ka professor a um zong um lo zongah keimah ṭuan ning tein khan ka ṭuan peng. Mah tikah khan mah kha medical school i ummi Korea i ummi Parasitology Society i professor minung panga lakah khan khi powerful a simi minung panga lakah aa telmi professor pakhat nih khan kan lab i a kan len caan ah khan a ka hmuh. Rian ka ṭuan ning a ka va zoh tikah khan a lung ka va tling tuk rua. Ka um a um zong um lo zongah mah tikah khan kan lab a rak ra law full scholarship in kan pek le a ka ti. PhD kha kum hnih le cheu silole kum thum ah dih khawh ding in naa zuam khawh si ahcun kan lab a rak ra law full tuition fee zong full cun khi stipend zong kha full in kan pek le ti khan a ka kan hlan ṭhan. I mah zong cu Pathian nih hin zei ka ti lai khi khuaruahhar a langhternak si tiin ka ruahmi cu ka professor a zia he khan oppositely bak in khin mah professor cu zia rak nei ve. A ṭhat ai ṭhat ning maw cun khi siangngakchia khi aw ka zun lep thar ka kainak ah cun rian kan ṭuan dan le kan umtu dan khi a free tuk cang. Nuam tein zingka nazi pakua in zanlei paruk tiang lawng kan kai cang. I nikhat ni ninga ni lawng khi si cang. Tikhin si ka hmuhmi cu rian kan rian ah hin felfai tein kan rak ṭuan ko si ahcun thil a ṭhami nih hin a kan hngah peng ko timi zong hi aa fiang i cun a zapi in huap i chim ka duhmi cu rian kan ṭuannak ah siseh, kan kal kan umnak ah siseh, minung mithmai zoh loin Pathian mithmai zoh in kan ṭuannak kip paoh in felfai tein kan ṭuan si ahcun thluachuah sunglawi hin a kan hngah peng ko timi te kha chim kan duh ve hna i cun kan CMC president kha cauk te nan nan zapi nih rak rel piak ve u law ti cu ka duh. Mirang ca in ka ṭial i Korea holh in khan hmaikhat le cheu hrawng kha a ṭaw chung tein ka ṭialmi zong um ve i kan zapi caah ṭhahnem si le tiin ka ruah i zapi caah pek ka duh i president kha.